PNTL asegura suspeitu na'in 10 ne'ebé alegadamente na'ok ekipamentus eskola EBF Mota Ulun Lahane. Kinta ne'e, Polísia Eskuadra Na'in Feto asegura suspeitu na'in 10 ne'ebé alegadamente na'ok ekipamentus balun iha eskola EBF Mota Ulun Lahane. Superintendente Asistente Luis Amaral nu'udar xefe ekipa operasaun hateten, sira simu keixa husi koordenadora eskola, nune'e halo kedas intervensaun hodi asegura suspeitu sira-ne'e. Ita mós hetan keixa husi autoridade ou eskola nian, iha dia 22, horisehik, ne'ebé orientasaun husi komandu mai iha komandu Eskuadra Na'in Feto, nia ekipa responde ho lalais, hodi bá kedas fatin akontesimentu, no halo kedas kapturasaun. Na'in rua ne'e hetan direita flagrante delicto, kona-ba kazu na'ok komputadór rua, ne'e mós ho printer rua. Asaun ne'e mós husi buka tuir informasaun, no mós hetan tan sira na'in lima, na'in hitu seluk ne'ebé maka kazu ne'e kontinuasaun tinan kotuk mai to'o agora, sira balun na'ok, HVS hamutuk 30 ring, ne'e maka husi Eskuadra Na'in Feto ho nia ekipa hodi atua no lori kedas suspeitu mai iha komandu Eskuadra Na'in Feto. Aktuasaun ne'e ita konsidera hanesan dehan karik furtu simples. Ne'ebé tenke lori nafatin, prosesu ne'e sempre ba na'in mak Ministériu Públiku. Ami só halo prosesu de'it to'o ba iha Ministériu Públiku. Koordenadora Eskola EBF Mota Ulun, Nilda Maria Martins, hateten, kazu ne'e akontese iha kuarta madrugada, bainhira ema na'in rua tama ba eskola laran hodi na'ok ekipamentus eskola nian, maibé antes ne'e mós sidadaun sira-ne'e na'ok ona sasán balu. Horisehik mak lakon iha madrugada, iha tuku 2 kalan ne'e, ha'u-nia seguransa sei la'o bá mai haree hela ami-nia eskola ne'ebá, entaun haree bá la iha buat ida, entaun nia fila tiha uma, maibé iha fali tuku 3 ka tuku 4 madrugada ne'e mak labarik sira-ne'e tama bá foti tiha ami-nia desktop rua, ho ami-nia printer rua. Depois tinan kotuk ne'e ne'e, surat-tahan 30. HVS 30. 30 ring. Iha ami-nia eskola Mota Ulun, EBF Mota Ulun. Sin, aldeia Sare. Sin, ami informa kedas parte seguransa ne'e. Sira tuku 9, sira marka prezensa ami-nia eskola. Entaun sira haree hotu fatin iha ne'ebá. Sira rekolla dadus iha ne'ebá, i ami-nia diretór to'o kedas ami-nia fatin, entaun ami haree hotu iha ne'ebá. Ne'e mak polísia sira mós servisu maka'as, ho ami-nia autoridade iha Sare ne'ebá, iha Sare, informa kedas, entaun polísia sira ko ami mai horisehik, ami mai kedas ne'e, halo deklarasaun ne'e, i polísia sira komesa servisu, buka to'o ohin loron, hetan ami hetan fila fali ami sasán estadu nian ne'ebé mak ami uza. Krime, tuir lei ne'e krime. Presiza sei, presiza prosesa ba oin. Tanba ne'e la'ós sasán privadu ita, ema nian, ne'e estadu nia sasán. Estadu nia sasán ne'ebé mak uza ba durante administrasaun eskola nian, labarik sira-nia dadus sira laran ne'e, entaun ida-ne'e la'ós ami-nian lae, maibé labarik sira-nia i estadu nia sasán. Ha'u triste tebes tanba sira-nia idade ida ne'ebé, idade la'ós idade ida para sira atu bá halo buat sira-ne'e. Idade ne'ebé mak sira hanoin atu di'ak ba futuru, dezenvolve sira-nia futuru ne'ebé di'ak, i ho eskola ou buka servisu ka. Ida-ne'e ba sira, ou buka kursus ruma, atividade kursus ruma ba sira atu aumenta sira-nia koñesimentu, i ba sira-nia moris, hadi'a sira-nia moris ba oin, la'ós para sira atu halo fali atividade ida be, ida fo'er sira atu bá foti fali sasán, liuliu sasán eskola nian. Kalan ne'e ha'u sei bá iha ne'ebá, ha'u sei bá haree loker matan, sei haree tuir be sala sira-ne'e ket. Tanba ida ne'ebá ne'e kan moru be atu hale'u ne'e laiha. Ne'ebé ha'u sei bá kontrola hela. Entaun fila tiha mai. Ne'ebé dadeer-saan, horisehik dadeer-saan tuku 5 ha'u bá fali, ha'u bá loker matan. Ha'u atu loker matan be sala sira-ne'e. Ha'u loker matan kantor, loker matan kantor, komputadór ho buat sira-ne'e laiha tiha ona. Hela CPU bá fila tun, ne'ebé ha'u konsege telefone ba xefe aldeia, ha'u telefone langsung ami-nia koordenadór eskola, ha'u dehan sasán eskola lakon tiha. Ne'ebé ha'u mós langsung haruka telefone langsung ba parte polísia nian. Tama husi janela, husi kotuk. Ha'u-nia kontrola ne'e kan iha jam 2 ho jam 1. Karik sira hakarak hatene hela ha'u-nia oras sira be la'o be jam 2, jam 1 ne'e. Entaun sira mai fali tuku 3, tuku 4 ida. Karik ha'u fila bá toba tiha ona. Ha'u la dook husi eskola ne'e, besik eskola ne'e. Ha'u fila bá toba, mesti aproveita mai sobu. Sobu husi odamatan lai, husi janela kotuk. Ne'ebé ha'u loke fali odamatan, ha'u korak fali haree buat sira-ne'e nungrang tiha ona. Bá fila tun tiha ona. Suspeitu sira-ne'e ho inisiál PD, SM, BC, JA, SM, RDC, JDR, C, FBC, ACL, RDC no JDJ. Daudaun ne'e suspeitu sira-ne'e iha hela Eskuadra Na'in-Feto hodi submete ba prosesu investigasaun. Ekipa kobertura, GMN.